Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok Jumi Mili YouTube channel sopé. Nolu thumbnail dém kala kindungai bopé, silok video sé aipé unique dak. Sim sirok din so aipé patthor bemar kané taniyé lendung. Odok légapé nolum ngo gaonlia okhot ko share pamna médung. Kusere sém supak ngo bonaiye bo, kapé bonai dak ji nolu video sém skip mapé last dopé kala dulang. Odokké ngok channel sém sikseko subscribe mada ji, please subscribe líkpote. Supak ngo first pé dupor tenga anné ko lapopé. Ngo dupor tenga amí sém ambut bosta do among borai gela hémpé kangkanopé lela létung. Sém appíng kéraloi lela lépénam mé, sé aipé ainé bostung ko. Karon ngoluk aki sok, pesam noli sok, jat jat bemar ém aipodakku. Mane oino oino bemar lokképé sé anné sok rok so oino oino bostung ém ilík gelam tídak bona. Kusere sém bonainapé kerahi ko manggom saucepan ko lagidak. Ngo kerahil bonai dubona. Kusere sém bonainam légapé ngo gakir 1 pua ko lala létung. Supak gakir sé ajok gorom dubo, ngo dupor tenga sém líkpoye, sém penmík penmík gel líkpaye, nolu yoksik kokki ba matsik kokki ba jongmík gelam si líkla dangna. Odokké ngo gakir 1 pua so dupor tenga 5 kilo ko líkdung, besik líkgom kabo maye jen, sédém ngok aík légapé bonai sudung, jodi noluk pathor kídé botte dang mílo na, gakir ém adha liter ko lagiye, odokké dupor tenga dém 11 kilo líktobo pana. Karon kusere bostung ém jur kamapé líklangka émna ludang malang. Supak sém ugen madopé sémpé kangkanopé lorai til dupaye samus ko langgelam. Sé kangkito guraila dunggelam sin uget pam naidung. Émpila ngo gas sok flame dém ajok low moka. Mane gas bo gumudor dém ajok komai líkdung kuna. Odokké sém lorai lorai ola agom ketang ko lupopé. Nolu ako mémapé dé airupé doctor émpé kusere bikhoye alochona ko lígda namna. Ngok milbo dolang ngo pathor bemar ala sé kusere sém dola doputsul létungku. Doctor é dekko tablet ém bidagai kintu ngolu dotoma. Ake ake doctor tu enekake posomodang ne ngok milbo som operation paye nohole aikumaye émna ngolum lulom lígla. Émpigelam ngolu doctor ro kusere mai dotoma. Sé kusere sém dola pakai kangko. Émpila nolu kolopé share dung. Odokké sékom sin jur jobos pé doporung lage émna ngolu lumana. Séko ngoluk video sém kala biswas dak je édé ekbaro dagom dokal kangkilang, odopang nolu proman dém paye. Odokké sém kapé dopanam man, keibar ko dopanam man, odokké sok side effect dém nolum ngo lubiye, video sém skip mapé last dopé kala dulang. Odokké sé dokan dubo, sémpé kangkanopé porgap pémpé idopé sémpé ipaye, asika mado pura mane hukan pé lalen paye, odopak dogudak. Kusere bostung ém ake ake taniye dopanam dém aipé posodak, émpila noluk agot do ngo dola dekhai biye. Odokké régama supak dopopé, sé dupor tenga sok rok dém ba népur dok rok dém ngolu ukum do kangkanopé bonai sula dak. Odokké dukan ba bojar rok sin sé dupor tenga sok rok sém belek belek company lok réla sin paye. Daggom sin nolu aíké amíng kamamílo ami kolong mago dagoleu sémpé bonai gel dolang. Jodi domolo na, rénam bostu dém ngolu guddik mane bhal napao. Odokké supak ngo sok side effect dém lubom biye. Mane sé kusere sém kapin tani doladan, kapin tani tíladan édém bulum supak ngo lubom biye, nolu video sém kala duto last dopé. Allergy ba akkunang min kané taniye sé bostu sém dopé lagima. Édém pin allergy kané tani dé domílo, adéna murda akkunang minna, dikkin dik minna ila dibo pare. Odokké nolu allergy dém doctor rok poramorkho langgelam aimoge kulampak sé kusere sém dolang. Odokké 2 nombor agom dé hol, nolu aiyop tatgablang. Pregnant na duna taniye hém bulum dopé lagimang. Ngoluk aomang kako jorayu bo hongkromon nana hombhabona dudak. Gakir sunné buari kídé sé kusere sém domílo, buluk pakostoli do homoisa inana hombhabona dudak. Odokké ngo dongap takbong, odokké nolum agom apiro ko lubi popé. Ngok video sém kala nolu confuse domílo buji mamílo ngom YouTube do comment bila jonai bilang. Odokké ngo nolu kolo contact langgela kangkanopé bujaila lubiye. Ngok video sém kala ajo dakom ainé poramorkho patom na médu mílo. Ngok video sém like bilang, comment bilang, share bilang, logote ngok YouTube channel sém subscribe lík bilang. Bye bye.